kakati ekika ekisinga okuba common ekya oxygen sensor ekiri ku motoka empya kye bayita wide band. Previously twalaba ekika kya oxygen sensor kye bayita narrow band nga kino kyosulatinga between a rich value to a lean value oba olaba data wa OBD machine. Naye for wide band sensors zino bazintroducing especially for cars ezafuluma after 2005 nti yo instead of oscillating between rich and lean egenda kuwa exact rich value oba ekuwe exact lean value. Nti yo wonajaba ku graph ejja kubamu ne kaweefform katini nga kakuwa exact value. Era wonetegereza data ojja kulaba nga data aliko ebigambo nga AF sensor tegeza air fuel sensor. That is how the generic language of the machine describes it. So ojja kulaba AF sensor voltage value, olabe AF sensor current value, olabe calculated lambda value eyeno sensor. Era engeri gye kuba mu data yanjawulo n'eri sensor yasoose ya narrow band. Engeri gye kuba mu data, engeri gy'osobola okulaba mu values n'okuzinterpretinga za njawulo. So tugafunayo example and we slowly interpret sensor weight engeri gye kuba mu data.